Glory, glory. Menseng mwahu koarusie. I men kitail en pil continue te ong duwen atail time with God. Ih wasao me I pahn pil continue sharing about our relationship ong Koht. Kesempwal en atail relationship ong Koht pwehki mie result, mie produce, mie wahn mehkoaros ni ansou me ke pahn wia omw ehu ong Koht. Hallelujah. Eri I men pwurehng continue our time with God, our relationship me uhdahn keieu kesempwal sang mehkoaros. God require him first. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanih, love God first from your heart, from all your strength, from all your mind. Me pein ih me mahsanih me kitail en poakohng Koht sang ni atail kehl, sang ni atail madamadau, sang ni mehkoaros, sang nan atail mohngiong unsek. And then he say, love your neighbor, duwehte ei pein poakohng ie. Hallelujah. Atail scripture pil continue te nan Psalms chapter 27, verse 4. The one thing I ask of the Lord, the thing I seek most, is to live in the house of the Lord all the days of my life, delighting in the Lord perfection and meditating in his temple. I men pwurehng katamanohng kitail duwen atail ehu ong Koht de atail relationship ong Koht. Nin duwen ahi continue nan dahme kitail koasokoasoia sang atail rahn teio leledohr met. Rahn teio kitail koasoia kesempwal en uhdahn kin ehu ong Koht, when you are in God's presence. Depit e koasokoasoia experience oh duwen manaman en Koht nan eh mour, duwen Koht eh doadoahngki, duwen Koht eh wia soahng koaros nan eh mour, pwehki soahng ehute me kin anahne, iei en kin udiahl Koht, en kin ehu ong Koht in his presence. Hallelujah. God is calling us to have that relationship to him. God want to have that fellowship. E men kitail en uhdahn ansou koaros en kin ehu ong ansou koaros. Koasokoasoiong, oh en koasokoasoiong komwi nan sapwellime mahsen, kitail en koasokoasoiong ih nan kapakap. Hallelujah. Praise the Lord. Eri I men koasoia pwurehng katamanohng kitail duwen the relationship, our relationship ong Koht me uhdahn kesempwal. Nin duwen Depit eh experience ong kei. Kitail pil koasokoasoia duwen when you are keep abiding, ni ansou me ke pahn continue, ni ansou me ke pahn remain ong Koht, omw faithful, ehu ong Koht, ke pahn set free. And the Bible say you will become a true disciples, nin duwen eh mahsanih. Hallelujah. Nan Sohn 8, iretikitik 31, me kitail pil kadehdehier nin duwen ahi pil share aio duwen kesempwal en atail pahn kin ehu ong Koht. Ni ansou me kitail pahn kin ehu ong Koht oh abide continually, Pwuhk Sarawi mahsanih, then you will be set free. You will become a true disciples ni ansou me kitail pahn abide. Sises mahmahsanih wasao nan Sohn 8, I pahn pwurehng wadekiong kitail pwehki ih me kitail me lahn kaskasukuhlki, ih me kitail me lahn teach duwen atail ehu ong Koht. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Sohn 8:31 mahsanih, Jesus said to the people who believe in him, "You are truly my disciple if you remain faithful to my teaching." Pwehki atail en kak keep up, atail en kak uhdahn continue, kitail en kak uhdahn abide forever ong Koht, and then he call us a true disciples. Ni ansou me kitail pahn abide, ni ansou me kitail pahn continue atail ehu ong Koht. Sises mahsanih me irail ko me kamehlele ih. Hallelujah. Kitail koarusie en kamehlele Koht. Eri me wasao mahmahsanih. Eri kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail en wehwehki dahme wasaht mahmahsanih. Me kitail en wehwehki nin duwen eh mahsanih me You are truly my disciples if you remain faithful to my teaching. Hallelujah. Ke pahn uhdahn wia aramas emen en disciple en Koht ni ansou me ke pahn keep moving, keep going, keep abiding continually omw ehu ong Koht. Iei me Sises mahmahsanih. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me ih result en me pein ih mahsanih, and you will know the truth, and the truth will set you free. See, the more we have that relationship ong Koht, ni ansou me kitail pahn ahneki ehu ong Koht ansou koaros nan atail mour, you will become a person that you are free indeed. Hallelujah. Ni ansou me kitail kasamwo Krais nan atail mour, e sohte mean me uhdahn ke set free totally. Ke set free ansou kohte. I mean, praise God, ni ansou me ke luke Krais pwe ke komourlahr. Hallelujah. To become, to be set free nan omw mour, you have to let God to be the, en kakaun omw mour. Wehwehki the truth en ken abide ong ansou koaros. Eri e kesempwal ong komwi, nin duwen lesson wet me kitail lel part 3 ong relationship ong Koht, this is all the result. Ke pahn set free, you will become a true disciples of God. Disciples means a willing to learn. Ni Greek re kin koasoia Methodist. To translate ni lokaiahn wai, a willing to learn. Duwehte e men rongorong, e men kaskasukuhlki, e men uhdahn willing en kak wie alahle kaweid ansou koaros. Ih me kahrehda Sises e kahdaneki irail disciples, nah disciples ko, nah sounpadahk ko. Disciples means a willing to learn. So the more you keep abiding, willing to learn, you will become a person that you are free indeed. Nan omw madamadau, nan omw pilipil, nan mehkoaros me ke wia ke pahn set free. That's the result of relationship ong Koht nan omw mour, oh nan ei mour. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Result en omw pahn ehu ong Koht, result en omw pahn wia omw relationship ong Koht, iei komw pahn set free, oh komw pahn wehwehki soahng kei me Koht mahmahsanih. Oh, rabakosoprobakande. Pwuhk Sarawi mahsanih, and then you will know the truth, and the truth will set you free. Ni ansou me kitail pahn abide, abide, atail pahn uhdahn ehu ong Koht, kalap mihmi reh, kalap ehu ong Koht, kalap uhdahn uduhdiahl me pein Depit koasoia, I want to be in your presence all the days of my life and meditate on your word day and night. Oh, rabasha probokonde. Ih me Depit koasoia wasao. Sises kadehdehiong aramas pwukat. Oh, hallelujah. Ih me kitail me lahng kaskasukuhlki duwen atail relationship. Kilang, ni ansou me ke pahn wia omw relationship ong Koht, there is a result of it. Ke pahn kilang wa, ke pahn kilang duwen Koht e pahn doadoahngkin uhk, soahng kei me Koht pahn wia nan omw mour. God is not a blind God. God is, He sees everywhere. God knows your heart. Oh Pwuhk Sarawi mahsanih me irail kan me kin wauneki Koht, Koht uhdahn pahn pil wauneki irail. Hallelujah. It means soahng koarusie me ke raparapahki duwen Kauno de ni ansou me ke patpatehng Koht, abide ong Koht continually, ong Kauno ansou koaros nan omw mour, Koht uhdahn pahn bless, Koht wauneki, Koht respect that decision me ke wia nan omw mour. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Ih me kahrehda kesempwal en kitail en wehwehki nin duwen Sises eh mahsanih wasaht, and you will know the truth, and the truth will set you free. Hallelujah. I kamehlele me komwi oh ngehi kitail anahne uhdahn set free sang soahng kei me kolokol atail mour. I kamehlele me ke men iang set free nan soangen mour kei me sohte konehng kupwuren Koht me ke men lahn wauwau ansou koaros. Hallelujah. The more you have that relationship ong Koht, the more you will see yourself nan omw mour. Ni ansou me I patpatehng Koht, ih ansou me I pahn duwehla. Hallelujah, I pahn duwehla soahng kei me Koht men I en duwehla, pwehki I patpatehngehr Koht ansou koaros nan ei mour. I will be set free. Hallelujah. The image of God is in you. Hallelujah. Omw image en pil mihmi rehn Koht. Oh, rabakonde. Pwuhk Sarawi mahsanih kitail kapikada aramas me pahn rasehng kitail. Kitail rasehng Koht. But we need that character ong kitail. Pwe kitail en kak alehdi character en Koht, we need that relationship pohn atail mour, nan atail mour. Oh, hallelujah, the character of God. Limpoak en Koht uhdahn kesempwal. Eri ni ansou me ke wia omw decision ehu pwe ke en uhdahn pilada Koht nan omw mour, ke en wia omw relationship ong Koht nan omw mour, ke pahn uhdahn set free, ke pahn wehwehki soahng kei nan omw mour. Ke pahn kilang Koht e pahn mwekid nan omw mour. Koht e pahn step by step, little by little, increasing your faith, increasing your level, hallelujah, of Christian life. Oh, blessed be the name of the Lord. Glory to Jesus. Kilang, me tohto souleng ansou wet, irail kedirepwkihla soahng tohto nan arail mour. Pil lel, ia pastor apel, pil lel soangen aramas kei me, ia, Kauno pil doadoahngkin irail. Irail pil manokehla arail ehu ong Koht. Ahpw ih wasao me keieu kesempwal ong kitail. Irail kedirepwkihla doadoahk en Koht. Oh, glory ong Koht, hallelujah. Irail kedirepwkihla doadoahk en Koht. Ahpw re solahr kedirepwkihla arail ehu ong Koht. Kilang kesempwal en, kitail pil koasokoasoia rahn teie duwen Meri ih Marda. Oh, hallelujah. Sohte suwed en dahme Marda wiahu. Sohte. Ihte kedirepwkihlahr. E soahng tohto. Kilang, kitail kak pil caught up with a lot of things. Ih kesempwal en kitail en uhdahn ahneki mohngiong en ieiang Koht ansou koaros. The first thing you do in life when you wake up from your sleeping, when you wake up from sleeping, ni omw pahn pwourda sang omw meir, the first thing you have to do, you have to have that relationship with God. Pwehki kamehlel me ke pahn kohwei ko kedirepwkihla doadoahk soahng kan the whole day. And just imagine, 8 hours you working, you will come back, you will get tired too. As soon as you open your Bible and just read verse and whatever, de kapakap, ke men meirehr, ke pwoudahn ke pwangehr. Ih kesempwal en kitail en ahneki energy ong en ehu ong Koht mwohn mehkoaros. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanih, "Seek ye first the kingdom of God." E mahsanih, ke dehr kedirepwki dahme ke pahn kang, dahme ke pahn likawih, iet akan, iet akan. But seek the kingdom of God. Kilang soahng koarusie, mwohni, mwenge, likou, e mier nan wehin Koht, in the kingdom. All you have to do, just step in the kingdom of God. And God will do the operation nan omw mour. Eri pak tohto nan atail mour, kitail kin pwangada pwehki kitail pwurasang doadoahk pwang, kitail pwurodo wia soahng teikan. Eri kesempwal ong kitail, kitail en kin ehu ong Koht ansou koaros nan atail mour. The important of our relationship ong Koht. Ih me I men koasokoasoia rahn teio nan part 1 oh part 2, part 3, me kitail koasokoasoia relationship uhdahn kesempwal. Omw ehu ong Koht. Ni ansou me kitail kin kedirepwkihla soahng teikan, we are so caught up with a lot of things in this world. Kitail manokehla atail ehu ong Koht. Eri ni ansou me kitail kin manokehla, kitail kin pwangada, I pahn ndahng uhk, I pahn ndahng pein ei mour, me kitail sohte pahn kak gain the experience of freedom nan atail mour me Sises mahmahsanih, "Then you will become a true disciple when you know the truth." Pwe ken kak wehwehki me mehlelo, I have to abide continually nan ei mour ong Koht. Ansou koaros nan ei mour. Ia mwomwen ei pahn abide, ia mwomwen ei pahn continually, ia mwomwen ei pahn ehu ong Koht, ia mwomwen ei pahn wia ei relationship. Oh, so simple. It's simple. Maing ko, uhdahn simple. E sohte wia mehkot me kitail pahn raparapahki ia mwomwen ei pahn, ia, ehu ong Koht. Hallelujah. Oh, glory to Jesus. Wherever you are, oh, wherever you are, in your working place, in your car, in your house, sohte lipilipil wasa ih me ke mie, you have to connected to God. Nan mind, nan mohngiong, ni atail koasoakoasoi, ni atail kapakap. Hallelujah. Ih me kahrehda Sises mahsanih, kumwail dehr kasamil en tehnpasen Koht. Because the temple or the house of the Lord, it called a house of prayer. You are the house of the Lord. Wasa koaros me ke mie, wasa koaros me I kohla ie, ma I pil iang sompihr, ma I pil lalaid nan sehdo, ma I pil mihmi wasa kis, sohte lipilipil, wia doadoahk, ei mohngiong, ei madamadau en connect ong Koht ansou koaros. Ahpw ni ansou me I sohte kohla wasa kis, ni ansou me I sohte wia mehkot, I pahn mihmi nan imwei, I anahne wadek mahsen en Koht, I anahne kapakap. Ih ei relationship. Mwohn ei pahn pwourda meir, mwohn ei pahn kohla doadoahk, pwourda sang nan ei meir, I pahn uhdahn ehu ong Koht. Pwe ih me I koasoia ma ke pahn kohla ke pwurodo, ke pil 8 hours, de pil more than 8 hours nan rahno, kerenieng rahno pwon ke wie kedikedirow. Ke kohdo, ke pil sohte ahmw ehu ong Koht pwehki ke pwangadahr ni omw pahn ia pwurasang doadoahk. Eri e kesempwal ong kitail, ni ansou me kitail uhdahn mweidohng uhdahn Koht nan atail mour. Hallelujah, Jesus. Ih me I men pwurehng kataman ong kitail. Our relationship ong Koht me wia kesempwal. Dahme ke mwohnki ansou wet, dahme I mwohnki ansou wet. Hallelujah. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail en uhdahn ahneki iei mohngiong en ehu ong Koht ansou koaros. Pwekada ih ansou koaros nan omw mour. And then Jesus say here, e mahsanih, hallelujah, and you will know the truth, and the truth will set you free. Oh, Jesus, hallelujah, my God, kalahngan. You will know the truth, and the truth will set you free. I sohte kak set free until I become a person ni ei pahn wia abide ansou koaros. Hallelujah. Ih me I koasoakoasoia ni kapwan. Kitail nohk pil pisihla kediropwkihla soahng tohto. Atail kediropwkihla doadoahk en Koht. Atail kediropwkihla soahng teikan laudla sangehr atail en wia relationship ong Koht. Atail relationship ehu ong Koht. Only you and God. Jesus me I koasoakoasoia nan Mark 1:35. Sises ansou koaros e kohla wasa me meleilei oh wia ah ehu ong Koht. Ma ke wia ohl en Koht emen, lien Koht emen, ma ke wia souleng men, this is you and I first priority kitail en wia throughout the day. Mwohn omw pahn wia omw ministry, mehlel mwohn omw pahn koasoiong omw peneinei de, ni omw pahn sewese omw peneinei de, patehng omw peneinei oh wia omw ministry doadoahk. Your priority, omw relationship ong Koht. Hallelujah. You will become more nan omw mour. Increase your faith. Eri e kesempwal ong kitail, ih me I men pwurehng kataman ong kitail oh pwurehng kakehlaka kitail nan omw relationship ong Koht me wia kesempwal. Pwe ni ansou me ke pahn wia omw doadoahko, reach out, the ministry, de sohte lipilipil me ke pahn wia. Oh, nothing is impossible. All things are possible to God. Amen. Omw doadoahk de omw wia soahng teikan. Ma mie mehkot ipwi kohdohng uhk, kasongosong de challenge nan omw mour, e pahn solahr wia mehkot rehmw. Why? Because you have that connection, that connected to God nan omw mour. Hallelujah. Kapinga Koht oh kalahngan kihong Koht pwehki sapwellime mahsen ong komwi oh ngehi ni menseng en kapwung rahnwet. Father, I thank you for this wonderful morning. Kalahngan maing Koht manaman. Kapakap oh peki komwi en ketin bless sapwellimomwi mahsen nan emenemen kiht nan aht mohngiong. Oh mahseno sohte pahn pwurasang kiht. Help us, sewese kiht. Ni at pahn keirda, at ehuong komwi en lalaudila ansou koaros, en poakohng komwi ansou koaros. Maing Koht, kalahngan kihong komwi Sahm. Kapakap oh peki komwi en ketin ieiang kiht oh kakehlaka kiht nan mehkoaros me sen kak powehdi, oh sewesei kiht pwe sen kak ahneki mohngiong en ehuong komwi ansou koaros. That relationship. Kalahngan Maing Koht, komwi en ketin bless kiht, bless sapwellime mahsen, bless irail kan me pahn rongorong. And I pray that you'll continue lead us and guide us. Irail kan me ahneki soumwahu will be healed in Jesus' name. Irail kan me ahneki pwunod en kohsang irail ni mwaren Kaun Sises. Irail kan me ahneki discouraged will be encouraged to be strong in Jesus' name. And I come against every lies of the devil right now upon their life in Jesus' name. Maing Koht, kalahngan kihong komwi. Kapakap oh peki komwi en ketin sewese emenemen kiht. Irail kan me ahneki pingiping, kediropwlahr soahng teikan, pwunopwunodki soahng teikan, pil irail kan me kalap pil wia kakamai, ni mwaren Kaun Sises, I kausasang soangen ngehn ko ni mwaren Kaun Sises. Father, thank you. Bless your word, bless your people. And we give you back the glory, honor, in Jesus' name we pray. Amen. Kalahngan, and we will see you again. We will continue our lesson about our time with God. Amen. God bless you all.